Kuan na la. Love, sorry. Pareklabot ko nag-cheat ka man ha ak. Please, baliki la ak. Nadiri ak mawara kahapon. Sorry, pero may iba na ako. Ngan hiya it ak ginpipili. Diri na gud kita matutuhay. Pre, pre. Di ko gud kaya. Masayod hin duro. Wala ito, pare. Ig-shot na la. Para malim. Nag-ano ka, pare? Ano yung nag-start ko? Nag-ano ka? Ga-live, pare. Puta, live man ito, pare. Kanta na, pare. Uy, oo, naman na, pare. Shoutout ko la tak ex. Di ka ko nakaka-move on pa, pare. Pare, gamit. Shoutout ngayon na akon ex. Ay, ito, pare. Taylor. Parunga ito, parunga. Puta, waray gamit na babae. Pukpuk. Yawa iya. Damo iya lalaki. May sakit pa gud ito niya na AIDS. Yan, yan. Ito, pare. Ay, ito man niya na. Pinak-ex, Taylor. Kaya ikaw magkilala kin duro. Mga pa yun ang sabot para itong future. Magbilin pa ng iba. Sangkay ko lang pagod, yaik. Waray gamit na babae. Ila, kin duro, bubuhaon. Pukpuk. Waray gamit na tao. Don't you give me up, please don't give up on me. I belong with you, only you, babe. Only you, my girl, only you, babe. Only you, darling, only you, babe. Only you, my girl, only you, babe. Only you, darling, only you. Ano ka? Ga-live, pare. Ga-live man ito, pare. Shout out, pare. Shout out ko la tak ex. Ikaw na ka, pare. Pare, gamit. Shout out ngayon na akon ex. Taylor. Oo, waray gamit na babae. Pukpuk. Yawa iya. Damo niya lalaki. May sakit pa gud ito niya na AIDS. Yaik iya. Babe, kita na gud nag-live hiya. Hin-o hiya? Tak ex hi Jan. Aw, ito? Kita na gud it iya mga ginhihinakan. Diri na amo. Diri na amo niya mga ginhihinakan. Diri ako makilalaki, waray ako AIDS. Diri na it asya, pwede naton makasuhan hin cyberlibel.